É dividu a un profundu ruspetu ki N ten pa sidadãus. É dividu a un profundu ruspetu ki N ten pa ileitoris li na munisípiu di Praia, mas tanbe un profundu ruspetu pa tudu kabuverdianus, purki Praia é kapital di Kabu Verdi, Praia ten Kabuverdianus di tudu ilha di Kabu Verdi. É pa es respeitu ki N ten pa munísipis di Praia, pa tudu kabuverdianus, ki N sta li oji pa N ben da alguns informasons sobri algu ki kontise onti i ki pa mi foi di grandi surpreza. Foi ku grandi stranheza ki onti N tevi ki bai pa Prokuradoria Jeral da Repúblika pa bai pa ba ser ovidu en relason a un konjuntu di prusesus ki ten a ver ku jistãu ki nos nu faze li na Kâmara di Praia na nos primeru mandatu. El é txeu stranhu, pra já pamodi ta djuntadu prusesus tudu dun bes i inda pur sima nes mumentu, na un mumentu undi ki nos tudu, Kabu Verdi interu, kabuverdianus li na ilhas, kabuverdianus na diáspura, nos tudu nu sa ta spera disizãu di Tribunal Konstitusional sobri kel keixa ki aprizentadu kontra nha kandidatura. Nton, li sin li, es akontisimentu di onti, el é stranhu dos bes. El é stranhu pamodi ta djuntadu un konjuntu di prusesus au mesmu tenpu i el é stranhu pamodi el ta kontise na es mumentu li. Nhos odja un kuza li. Un primeru prusesu ki mi N bai pa N ba presta sklarisimentu sobri el, e ten a ver ku un akuzason, akuzason di falsifikason di dukumentus. Kel prusesu la é un prusesu ki foi movidu pa un inpreza ki é Plaka Konstrusões. E ta bai, e ta ba fla ma ten la un situason di falsifikason di dukumentus. Agora, anos ta kontise ki nu analiza kel situason, nu verifika ma nes mumentu, en relason a kel loti konkretu ki ta fika la na Palmareju, ma sta dos prupetáriu. Sta dos prupetáriu, tudu dos ta aprizenta dukumentus ki ta fla ma es é prupetáriu. É evidenti ki, na kel kazu la, anos enkuantu Kâmara Munisipal, dos prupetáriu ta aprizenta dukumentu, anos nu ka pudia di forma ninhuma tomaba ninhun puzison. Pamodi é propi es ki bai pa tribunal. I nos nu faze nos análise a nível internu. Nu analiza a nível internu, nu tra nos konkluzões, nu aprizenta konkluzões, então plaka não estando satisfeito recorre à justiça, o que é normal, o que é normal. Un sigundu faktu li sin li ki é inpurtanti ser sublinhadu é ki ten 3 prusésu, tudu es ta akuza-m di abuzu di puder. Tudu es. Agora, é prisizu klarifika ma ami ma N ka faze abuzu di puder en relason a ningen en konkretu. U ki N faze foi toma un disizon, ô binifisia un pesoa ô un grupu restritu di pesoas, ô binifisia kumunidadi. Pratika ben kumun pa alkansa más pesoas a favor du munisípiu. Nu repara ma na dos di kes prusésu ki es ta akuza-m di abuzu di puder, tudu dos ten a ver ku abertura di stradas li na munisípiu di Praia. Nhos odja un kuza, Kámara, atendendu a apelu di txeu munísipis, nu disidi abri dos strada. Nu disidi abri un strada ki ta pasa la na vilareju ki ta liga Palmareju di Baxu ku Sidadela i Kova Minhotu, un strada inpurtanti pa dizenkrava kel ladu di baxu, inpurtanti. Nu txiga na Kâmara, desdi inísiu nu atxa txeu apelu di munísipis pa faze kel strada i dipôs tanbê un otu strada ki nu faze la na Monti Vermelhu. Apelu di munísipis ta identifika kes árias ma ten ki ten strada pa abri kaminhu pa dizenkrava. Nu abri-s. Nu abri na kel strada ki ta liga Palmaris di Baxu, Sidadela, Kova Minhotu. Kuzê ki kooperativa di vilareju ta ben akuza-nu? Di abuzu di puder. I é inkrível pamodi Es ta mensiona ma nos nu faze strada dentu di ses pátiu. Como é possível? Casas la na Vila Reis sta construídu txeu afastadu di lugar undi ki nu faze strada. Kes casa, cada un des ten ses varanda. Varanda ki debe ser pátiu di casa di pessoas e não la undi ki nu faze strada, ki é un spasu públiku, un spasu abertu e a favor di un ligason inpurtanti. I na Monti Vermelhu, anos nu faze un strada, tinha sin un loti a muitu tenpu, nu sta fala di un loti, rivindikason na kel akuzason ki es fazenu di abuzu di puder é riferenti a un prusesu ki ta kumesa na 1990, 1990 i mas, i mas. Anos nu faze strada la na kel loti, sin, Mas nu da un loti alternativu a familiar di donu di kel loti ki staba la. U ki sta kontise é un otu familiar ki kre go ben riklama tanbe. No, nu ka pudia. Na kel relason a kel loti, dja nu da un familiar kompensason di un loti na un otu lugar, dja nu kompensa. Gosi ta ben parse un otu familiar ta riklama. No, nu ka pudi da dos loti. Pa un loti, kel-li é ka justu, obviamenti. I kel terseru akuzason di abuzu di puder. Tudu algen sisti. Nu tinha Senhor Paulu ki konstrui un baraka la na Kebra Kanela, nu tinha txeu riklamason pamodi kel baraka el tinha mau aspetu. Es ta parseba más un amontoadu di lixu i pedasus di madera. Nton, nu rimove kel baraka di la, pamodi nu tinha txeu riklamason tanbê di banhistas. Nu tinha txeu riklamason di praenses. I nos nu toma kel midida a favor di ben kumun. I nu kontinua en diálugu pa nu pode djuda rezolve kel prubléma la. Nu txoma-s, nu fala ku es pa nu odja si nu ta txiga un intendimentu i nes mumentu nu sta kontinua en diálugu ku es i nu ta ben kontinua en diálugu. Nton kel-li é kes 3 kazu di akuzason di abuzu di puder i dja N sublinha li sin ma tudu 3 kazu ten a ver ku disizon ki nu toma a favor du ben kumun, a favor di atende riklamason pa parti di un konjuntu di munísipis ki txiga na nos di diferentis manera. Ten ainda más dos prusésu. Ke dos prusésu tanbê txeu stranhu. Es é prusésu pulítiku, es é prusésu ki ta dimonstra klaramenti es kontinuidadi ki mpd sa ta da en termus di pirsigison a nha pesoa i en termus di pirsigison a trabadju ki mi sa ta faze li na munisipiu di Praia. Un di kes kexa é un grupu di diputadus i veriadoris di mpd di mandatu anterior ki rizolve faze un kexa kontra mi undi ki es ta akuza-m di kalúnia. Nes mumentu li, ki es prusesu ta ben ser txomadu. I pur otru ladu, ten un di kes kexa ki Ki é di un enormi stranheza. El é inacreditável. Presidenti da mpd ba kexa di mi. Ulisses Correia e Silva ba kexa di mi. Ba kexa di mi pamodi? Ta ba kexa di mi pamodi ma N fla ma kuandu a el Ulisses Correia e Silva e fla ma e ta toma praia kusti ku kustar, ma mi N fla ma kela foi un atu di insitamentu a viulensia. Gentis, nu analiza djuntu. Nu analiza djuntu. Un individu ta ben na spasu públiku ta fla ma el ta toma algun kuza kusti ku kustar, el é ô nau un atu di viulensia? Agora, nu pensa ka un individu kualker. Nu pensa, un prizidenti di un partidu pulítiku ki sta na kargu di primeru-ministru, ki sta na situason di guvernason, ta faze un prununsiamentu di kel-li en relason a un Kámara Munisipal, el ta fla ma el ta toma, ma el ta toma Kámara a kustu ki kustar. Anos nu sabe kal ki é pézu, kal ki é valor ki kumunikason ten. Anos nu sabe kal ki é pézu, kal ki é valor ki palavras ten. Anos nu sabe ma palavras na bóka di un algen ki é un referénsia na un sosiedadi ma pode ten inpaktus puzitivu ô negativu. Óra ki un ator di sinéma pâpia, el ten inpaktu, el é konxedu, el é popular. Óra ki un disportista famozu, bon di bóla pâpia, el ten inpaktu, pesoas ta sigi-l. É igual óra ki un primeru-ministru di un país, óra ki un prizidenti di un partidu pulítiku na puder pâpia, ten inpaktu. Nton, Ulisses Correia e Silva, el é fla ma el ta toma praia kusti ku kustar i kel-la pa tudu algen el é ividenti ma foi un atu sin di insitamentu a viulénsia. Kusti ku kustar siginifika tudu kuza. Kusti ku kustar e ta abri kaminhu pa tudu kuza. Nton, ami N ta manifesta nha prufunda indignason ku tudu es situason, purki é situason ki ten a ver ku es kontinuidadi di pirsigison pa parti di mpd. Gentis, mpd dja rikuza aseita rekadu ki urnas da. Ora ki fazedu ileisons, ki pesoas bai vota, ki ileitoris bai vota, urna dja fala, urna dja da sinal, povu dja fla ki kaminhu ki kre. Mas mpd dja rikuza. Mpd sta nun prusesu di ka aseita rezultadu ki sai di urna. Dimokrasia, kuandu atoris ki ta partisipa na prusesu dimokrátiku ta rikuza aseita rezultadu di urna, dja é ka dimokrasia más. Jogu dimokrátiku ta prevê ma ta ten disputa até mumentu di ileisons. A partir di mumentu ki dja fazedu ileisons, ki dja ten rezultadu di votu, nton nu ten ki respeita pa nu dexa ken ki ganha guverna, pa nu disputa sin, mas aprezentandu midjoris ideias, aprezentandu midjoris prupostas. I não kontinua nes kaminhu di pirsigison i di judisializason di pulítika. El é un mau kaminhu i es kaminhu ten di ser arrepiadu. Ami N ta fika inda más indignadu pamodi si nos nu kóre ideia ki nu djobe u ki ten sidu jistãu di mpd antis di nos na kama di praia, aí gora sin. Nu tinha korupson instaladu, dja N fla-l txeu bês. Korupson instaladu, más prátikas staba enraizadu déntu di kama di praia, mas mésmu asin ka houve ninhun inspeson. Kama di praia kontinua ta funsiona. I nes mumentu anos sta ta sisti, duranti 4 anu di primeru mandatu. Nu foi persigidu. Un konjuntu di inspesons, un konjuntu di auditorias, un konjuntu di afronta, korta finansiamentu di tudu tipu. Tudu algen sabe, nu txiga li, nu atxa fundu di turismu konprometidu ki nu ka ten asesu duranti tudu mandatu anterior. Inda kela ka txiga pa dipos di nu ganha ileisons a 1 di dizenbru pa MPD pa kontinua diputadus, veriadoris di MPD, prizidenti di MPD, Ulisses Correia Silva pa kontinua nes ataki a Kama di Praia. É txigadu mumentu di nu faze un profundu apelu a tudu kabuverdianus, pa tudu algen ki é pa nu djunta, ki é pa nu sakedu, ki é pa nu da nos vós, ki é pa nu manifesta, pa nu indigna en relason a es rekuza di mpd en aseita rezultadu ki sai di urnas. N ta faze un apelu profundu a tudu munísipis N ta faze un apelu profundu a tudu praienses. N ta faze un apelu profundu a tudu kabuverdianus, di tudu kantu di Kabu Verdi, di tudu ilha. N ta faze un apelu profundu a tudu kabuverdianus ki sta spadjadu pa tudu kantu di mundu. Nu sakedu. Ka nu permiti ki mpd, diputadus di mpd, veriadoris di mpd, Ulisses Correia Silva, prizidenti di mpd, kontinua ta pirsigi Kamara di Praia i kontinua ta pirsigi-m i kontinua ka ta rispeita di forma ninhuma akilu ki é rizultadu ki sai di urnas. N kre tirmina garantindu nhos tudu ma nos nu ta kontinua ta trabadja ku tudu serenidadi. Anos nu sta trankuilu, nu sta serenu, nu faze mandatu anterior dibaxu di tudu pirsigison, di tudu tentativa, pamodi foi so tentativa di afronta, es ka konsigi afronta-nu nau, foi so tentativa di afronta, nu ta kontinua ta trabadja Pamodi anos nu skodje kel trabadju li pamodi nu gosta del. Nu skodje ser reprezentanti di povu pamodi nu gosta des trabadju. Nu skodje ser es algen ki é pa da vós a nisisidadis, a sonhus, a anseius di praiensis i di kabuverdianu. Nu skodje-l di forma livri. Nu skodje-l pamodi nu ten un perkursu di vida. Nu ten un spiriénsia adikiridu, nu ten pesoas ki nu fala ku el, nu ten lugaris ki nu vizita, nu ten livrus ki nu lé, nu ten formasons ki nu faze, nu ten sonhus ki nu sunha tanbê, ki ta pô-nu na kondison di xinti ma nu sta en sintonia. N ta fla kel kuza li txeu bês, ma nu sta en sintonia ku kel ténpu li ki ta pasa pa un nisisidadi profunda di faze un jeston pa rikonkista pesoas, pa faze kon ki pesoas volta ten speransa na pulitikus, na pulitika i na partidus pulitikus i pa faze kon ki pesoas xinti ma mididas ki nu ta propõe, ma mididas ki nu ta inplimenta na pratika, ma é senpri mididas ki ta bai ao enkontru di nisisidadi di pesoas. Nu sta trankuilu, nu sta serenu, dja nu sabia ma e ta sérba si, dja nu sabia ma e ta sérba si, ma ta tinha es ataki tudu li, pamodi mudansas profundas é mesmu si. Ô ku kre faze mudansas profundas, bu ten ki fitxa korpu, bu ten ki ta pripara pamodi bu ta ser txeu atakadu. Mas ami, mudansas ki N kre faze, es é tudu puzitivu. É mudansas ku bazi na amor. É mudansas ku bazi na un kapasidadi di koloka na lugar di kel otu algen. É mudansa ki nu krê faze pa vida di pesoas midjora, pa rezolve prubléma di vida di pesoas. El é un mudansa ki é pa nu pode konstrui un Kabu Verdi ki nu krê pa tudu algen. Dja sta na óra. Nu sta kumemora gósi di 50 anu di indipendénsia. Nu ka pode kontinua ku bolsas di pobreza, ku txeu pobri. Nu ka pode kontinua ku mininus ben priparadu, ku vontadi, ku gara, ka ta ba universidadi pamo ka pode paga. Na universidadi di Kabu Verdi bu ten serka di más di 500 lugar vaziu, kadera vaziu, ka ta okupadu. Ku monti mininu ku vontadi di studa, ku gara. Nau, es kuzas ten ki muda. Anu nu ka pode kontinua ku kabuverdianus ta fika na kaza, duenti ku prublema di saúdi, ka ta ba ospital pamodi ka tene dinheru. Nau, anu nu ka pode kontinua ku un stadu ki ta rikuza abrasa sertus árias komu sendu árias di soberania. Ami dja N fla si nes mumentu Stadu ta paga prufesor, ka ta diskuti. Ta paga pulisia, ka ta diskuti. Ta paga medikus, ka ta diskuti. Gentis, sta na ora di nu akresenta na kel lista la tanbe mobilidadi entri ilhas, sirkulason entri ilhas, pa paga pa ka diskuti. E so es ideia li muda xip. Ten monti kuza ki Stadu debe asumi sen pensa na lukru. Sen pensa na lukru, el ta fla, Nau, kel-li é funson di soberania, N ta paga pa el, pamodi N ten ki garanti ma kabuverdianus ten ki ten es kuza li. Un otu ideia di Stadu, un Stadu ki ta anpara, ki ta proteje, un Stadu ki ta poi na lugar di sidadon, un Stadu ki ta rezolve prubléma pa kabuverdianus pode xinti di faktu más speransa, pa fika más txeu jóvens li, pa ka imigra nau, pa xinti ma es ten lugar li, ma é pusível konstrui un futuru li. Nton, é pa kel-li ki N sa ta faze es profundu apélu, tudu algen, nu djunta, nu sakedu, nu poi un stop es pirsigison a kama di praia, nu mostra nos indignason, nu fla mpd ma e debe ruspeta rezultadu ki sai na urna. Nos tudu nu odja, na 2020, kantu nu ganha ileison, diferensa foi di 980 votu. Na 2024, diferensa foi di serka di 11 mil votu, nun tutal di más di serka di 25 mil votu pa tudu. Un aumentu di nunbru di votantis, pamodi tudu sta kontenti ku kaminhu ki nu ten stadu ta faze. N ta tirmina dexandu es grandi apelu, Gentis, nu djunta! Nu djunta, nu da un basta, nu mostra nos indignason, nu fla pa ruspeta rezultadu ki sai na urna, pa dexa-nu trabadja pa nu pode kontinua ta konstrui es Praia para Todos, es Cabo Verde para Todos.